Mersi bras deoc'h. Mersi bras. Tud demat. Piv oc'h da gentañ? Ya, donc me zo Francis Abalin, donc ganet 'ba an Dre, Dre Leon, hag a chom 'ba Loperc'hed, kichen Plougastell-Daoulaz. Hag a zo bet da labourat donc war-lerc'h va gouje, bet embochet 'ba an Ofis Central 'ba bloavezh an 79. Da ramas laezh e Brest, da poent-se an dit deut evolution hag bet o ket chomaj hag bet an entretien Gwener hag embochet da Lun hag daou hag a roe c'hamion din hag ganen. Hag he ramas laezh war ramasen laezh 'ba 60 tiegezh evit ramas 1500 litr a laezh. Hag pa eo daou vidon ma en tiegezh o doa dija un tiegezh bras a poent-se. Me neuze zo deuet buet a-c'houde o doe bemdez e distribuet bidonioù abalamour a augmentiñ re laezh. Bet daou vloaz a-c'houde e vedo engaet siternioù. Ha e riset bidonioù 'ba sitern abalamour edo muioc'h a blas 'ba ar c'hamioñ. A-c'houde eo deuet an tankchoù da deuet ar c'hamionoù brasoc'h 5000 litrad e ramaset neuze. E baseer nemet bep daou dervezh a-c'houde neuze, e lakaer 'ba frigo. Ha peseurt troiad 'peus bet graet neuze? Neuze eo komañset 'ba mes c'hwec'h tourneoù da poent-se. Tout an nor Finistère. Setu memes bered ramaset war ar dro-Brest da gemer hag a-c'houde on bet deuet da korn Landerne. Piv on chom en dre, setu antren hag ar c'hamion en noz. Setu e partien da c'hwec'h eur mintin da ramas laezh. Setu al laezh kentañ a-wechoù e ranker gortoz, vije ket echu goro, hein, goroet gant dourn c'hoazh. Setu hag ouzhpenn reomp faktor reomp hiziv, puis ar journal eo an telegram eo kaset d'an dud da lenn c'helloù kentañ quoi, da mintin morse. Hag ar bailh, ar bailh a laezh da poent-se eo 'ba an envelopchoù, an espes hein. Setu Gwenneg hein, pa eo ar bailh d'an hep miz bep pemzetez. Bae laezh, setu nac'het eo un dra spontus deomp-ni peogwir mouniz vedo, setu ni e gwerzhañ butun forzh pegement quoi. Kement a gwerzhañ butun eo da bae. Mais daou vloaz a-c'houde eo deuet ar chekchoù, setu c'houde an dra beken. Ya. Setu neuze zo bet evoluet spontus peogwir Goude tri bloaz a-c'houde, ha bloaz donc 79 73, eo deuet ar c'hooperativ da Landerne-mañ, un uzin. Me 'm eus degaset da litrad laezh kentañ 'ba Landerne. Neuze edo gant bidonioù, gant ar bidonioù da gomañs, edo e jarden neuze evit virisañ ar bidonioù, re a-raok he retoù gant dour. Setu nac'het eo machin hag lakaet anezho war an dureneb hag he lavet gwalc'het ar podoù hengad hag en-dro war c'hamion dro da prest on d'ar nerzh war-lerc'h. Met pa deuet ar c'hamionoù hag an tankoù setu do re dud, setu me tri bloaz goude bet diminuet ar choferien hag me zo aet da d'ober trafiker saout goude. Berr memestra. Puis goulenn da laezh, setu e ranket digez saout dezhañ broioù all. Bet karet Oniri 'ba an Holland, da gomañs, en Almagn, hag ar Bro-Saoz a-c'houde neuze pemp bloaz war-dro 75. Setu aze deuet da deuet an Oniri dre ar vatimant da Roscoff, da Rosko. Hag hen debarket d'ar c'hamionoù hag ez eas edo un tiegezh ganeomp d'ar c'hooperativ 'tav, 'ba Sant-Alar-Kerne. Met aze edo un dra spontus edo. Un traoù 'z eo war an a-raok, nemet digez, digez, digez hag a cheu out piv ne ket an ounner. Ya. Wechoù eo kant oto, otos, ar c'hamion a zo en gaout. Ya, ya. Hag e peseurt bloavezh e oa? Kom E peseurt bloavezh e oa? Na, edo... Plas 19 donc ouais, 60 ha pemp ah. En 75 quoi, hein. Ouais. Ha petra veze graet gant al laezh? E Landerne, petra veze graet? Treuzfeurmet e veze dija al laezh? Al laezh? Oh, al laezh e Landerne, donc da poent-se rean noa lakan al laezh ba Breizh neuze da poent-se c'hoazh ba ar Berlingo. On ket penaos e lâran aze, met 'meus ket bet gwelet da boutailhoù mosenn a-blec'h bet james a-c'houde. Mais a-c'houde bet un akord tre Bouzaniel hag Landerne, Landerne rafe poud laezh da liv hag an amann hag an dienn a veze roet da Bouzaniel. Setu aze Landerne n'eus bet kollet a-c'houde peogwir an arc'h a zo bet e raport spontus. Setu Bouzaniel n'eus bet gellet paeañ laezh kentoc'h muioc'h evit Landerne. Setu eus bet cheu tre ar beizanted jour cheñch letri. E peseurt bloavezh pa komañset deja, Francis? Lâret 'peus 75, se oa a-raok, non, memestra? Pe... Me zo komañset da bloavezh 75, hein, labourat, ba l'Office central. Ah ya. Hag al letri e Landerne evedo ba e Brest e Kerinoù. Da poent-se. E 75. E ramaset 20 000 litrad laezh bemdez à peu près. Bremañ on ket peseurt te zo million lert deuet d'ar c'hooperativ bemdez. Setu gwell da roaz e bet muioc'h ma ket bet c'hota deuet da c'houde a blaz 80 c'houde. Setu c'houde bet diminuet al laezh n'eus ket bet gallet dezhañ da developiñ kement n'eus ket bet gallet ober Ha bremañ c'houde eo prest eo ken den bet produiñ laezh puis met tout disparisañ puis tiegezhioù bras ket. Embauchet out bet gant an Ofis ha war-lerc'h eo deuet da vezañ Coopagri Bretagne. Te zo bet embauchet te gant an Ofis? An Ofis central, ya. Ha war-lerc'h eo bet eo cheñchet anv kooperativ eo deuet. 10 vloaz out evit an 75 à peu près. Ouais. War-dro an oajo-se. Hein. N'on ket gouez da lâret sur deoc'h peseurt bloavezh eo bet cheñchet. Ouais. Ouais, chou 'm eus, on ket emañ ket tav ar panneau neuze war ar santal a ran dezhañ war rakenn Ofis central daou warnañ. Hag ar bank aze da poent-se edo ar Crédit Mutuel bet oa a-zian an ti-karre ivez peogwir ni da douch a-bailh 'ba an ti-karre zian ar... Re c'hontrol laezh da poent-se ivez? C'hontrol laezh? C'hontrol laezh ba... Ah ben, ah, e veze ret prelevamant bep 2, 3 teir gwech ar miz evit puis e paeet al laezh dezhañ fonction dezhañ ar c'halite hag ar matière grasse d'ober. Mais ar c'halite buturik da poent-se n'ac'h no anv bet dezhañ neuze. A-c'houde leukocyte edo ivez, deuet ar bern traoù a-c'houde, bremañ errio meus tamm ma deufe al laezh dezhañ n'on ket dezhañ ar machine quoi, ken propre quoi. Ouais. Ouais. Petra a blije dit ar muiañ ba ar vicher-se? Oh, Ramadourez a dud edo ha ton dud anaveze quoi, hein, da poent-se quoi. Mais hag ar plijadur edo labourat. Puis re a bae augmenté pas bep miz mais kichemant quoi. Me zo komañset gant ar bae a 50 000 lur. Don ac'h edo ar gwennoù kozh c'hoazh. Hag sur gant an eurioù supplémentaire hag ar pourboire e c'hellan ober 200 000 lur. Ouais. Edo ket limit bet. Ha peseurt parrezioù ar re wellañ an dud? Oh, à peu près edo à peu près edo an dud.